Kɛ nhiam, bä message dan ɛ pan bä ŋot kɛ mi kuay continuous. In case ɣöö mi dɔŋ tɛ ram mi te gui̱i̱ŋ gua̱a̱mɔ kä ji̱ Canada. Ji̱ Canada, thank you. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl, yɛn i̱ diaal te gui̱i̱ tämɛ mɛ ram mi dɔŋ bi ben, bi message mɛ bi ben jɛn walɛ. Nuäär ɛ kɛl, big thank you to people of Canada. Kɛ mëë ca lɛl ɛ kɛn pan. Tämɛ, mëë ca lɛl ɛ kɛn pan cɛ wä viral wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛnɛ pekä Canada. Ram ɛ pan ciɛ yɛn mi dɔŋ ji̱ ram te gui̱i̱n tämɛ kä Canada. Ram ɛ pan ɛ ci ben ɛ ci kɔn bɛ gui̱i̱ kɛ window mëë ci kɔn thurni. I got information wä gula ram kɛl mi lät kä embassy. Gula ram kɛl mi lät kä embassy mi moran Uganda. Cɛ nɛ lät kɔn ɛ pan cɛ bi nɛn. Cɛ jɔɔy wä ci report ni ti ŋuan, cikɛ wä. Kɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Canɛ power mɔ canɛ nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ cia warɛgakni kɔn dɔ̱ŋ cia yo̱ nɛn. Ɛ go̱r kɛnɛ wä ba gak mäni wä thilɛ chemical ti ca use kɛn. Mi nan, ɛ jɛn tukdɛ. This is a beginning. Kä mi no̱o̱ŋ nɔmɔ ŋu, no̱o̱ŋ wä canɛ cuɔ̱ŋ. Nuäär ɛ kɛl. Gɔ̱r yɛ gua̱a̱mɔ, Nuäär ɛ kɛl. Mi thilɛ ji̱n. Ɛ cäŋ ku ram mi ciemɛ ta̱a̱mɛ yɛn kuɛ ruac. Kä thilɛ ji̱ thi̱n, ci mi la wi̱i̱ message dan wi̱i̱ share. Ku tämɛ let's say wä mi ti kä Uganda. Ɛ cäŋ ji̱ te kä Uganda bä. Ɛ ti kä United States. Kiɛ ti kä Canada, ti kä UK. Dhɔl kɔn kä Libya pan mi gɔaa mi ca lɛl ɛ kɛn. Mëë te kɔn ruacni, mëë ca message ni kɔn ca share. Amäni gar dhɔl kɔn te kä Europe. Nɔmɔ cɛ shock wave. Cɛ naŋ kä Uganda. Ɛ jɛn kula power nɔmɔ. Ɛ jɛn kula power. Ɛ jɛn kula power. Mi ciɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl, bi Nuäär bɛ buɔ̱m. It's not about you. It's not about me. Mi wi̱i̱ wä car nɔ. Biɛ ŋa̱c wä mëë ci tuɔɔk pan ɛn tämɛ min lätdɛ kä Uganda ɛn tämɛ ku ya päl nyin Salva Kiir ti. Min lätdɛ kä Uganda kä ti lɛl kɔn ŋäc tämɛ ci ŋäc nikɛ. Okay. Ɛn cia ku thuŋ nɛn ɛn tämɛ one by one. Bäkɛ raar. Lar kä jɛ wä min ca lɛl ɛ kɛn kä South Sudan ɛn tämɛ ko ca kä wamä ŋa, ca kä wamä ja̱ŋ. Now tɛk rɛw ti gɔw ti bi lar jɛ wä Nuäär power. Tin jɛ kɛn tämɛ kä Uganda. Ca ŋa̱c wä kä South Sudan wut ɛ gula Nuäär mi nhiam. Nɛmɛ läth wëë wi̱i̱du gɔaa. Kä Uganda ɛn tämɛ they finding the reality wä ɛn wut kä Junub kä South Sudan. Gar cɛ gulɛ ja̱ŋ ga̱rɛ. Ɛmɛ gul ja̱ŋ la riŋ. Bɛ riŋ ni kä Uganda i̱ bia luaak kɔ ko̱rɛ. Gula wä wec tɛkɛ wuni. Min nhiam mi bi ŋa̱c ɛ tämɛ. Min kulɛ gɔaa kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Mɛ ci Nuäär cuɔ̱ŋ ala kɛl ɛ jɛn cia nɛn ɛn tämɛ. Uganda ɛn tämɛ kua regret ɛ kɛn. Ɛ jɛn power ɛnɔ. Ɛ jɛn power. Min kuanɛ lɔ go̱r ɛ ɣöö banɛ continuous. Ɛ jɛn ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Palnɛ ti kɔn ɛ te kɔn. Palnɛ kɛ. Banɛ kɛ wä ji̱n walɛ. Kɛ kɔn canɛ dee mɛn wä kä party kɛl. No. Ni society mi duŋ di̱i̱t mi tekɛ 4 million. Mi tekɛ one party kɛl bä. Ɛn ɔmɔ dee ra wä something wrong kä kɛ. Banɛ dhil tekɛ kɛ ram mi mind ɛ liberal, ciɛ ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Banɛ dhil tekɛ ram mi mind ɛ conservative, ciɛ ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Thilɛ problem ɛn ɛmɔ. Mi wee wa wee banɛ dunan wä jiɛɛrun. But min di̱t ni jɛn na wee how about dhɔ Nuäärä ba rescue di? Min dɔ̱diɛn. Ci mi la lat i̱ yɛ wee kui̱diɛn banɛ ŋa̱c. Ja̱ŋ ɛn tämɛ kä Jubɛ ɛn tämɛ lɛy rɔɔdɛ cow. Ca ŋa̱c wee duŋ Bol Mel ɛmɛn tämɛ ca riɛk. Ŋut kɛ lät kä wee ba wur in di̱t ba lät kä duɔ̱ɔ̱r. Yes, we have all information. A wee wur in di̱t ba lät kä duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi ciɛ woc. Kɛ ɣöö tämɛ Bol Mel cɛ jiök ɣöö ca problem kä jɛn tämɛ mi wee kän cɛ wur di̱t cɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Makuei Lueth ɛn tämɛ ca riɛk kä jɛ. Kɛ ɣöö ruac ëë ca la̱t jɛ wur cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän cä göök Nuääri. Ɛ jɛn ɛ yan ɛ ben nɛnɛ. Ɛ ɣöö cä wur mi cɔal i̱ Da̱k Kueth yä kɔk, cä wur mi cɔal i̱ Makuac cä kɔk. Makuei Lueth ɛn tämɛ kuɛ fight really hard ɛn tämɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ruac ɛ gua̱l lat bul a ka̱c. Tämɛ nɔmɔ a riɛk mi di̱t ɛn tämɛ kä Jubɛ. A riɛk mi di̱t ɛn tämɛ. A dɔ̱ŋ cia warɛgaknikiɛn nɛn ɛn tämɛ go̱rkɛ ɣöö nyuakä Nhial Dɛŋ Nhial kɛ nööŋ. I̱ ŋuäni ɣöö ji̱n Salva Kiir kuäär kä mi Nhial Dɛŋ Nhial. Kɛ ɣöö wur mi cɔal i̱ Bol Mɛl ci nööŋ kɔn ɛn tämɛ bɛ kɔn moc riɛk. Ku la wä we don't care. Ɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Ɛ jɛn wur cɔal i̱ Bol Mɛl. Ja̱ŋ gɔaa ni ja̱ŋ mi li̱w. Ɛ jɛn ja̱ŋ in thuɔ̱k. Mi dee thuɔ̱k in di̱i̱t te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ dee lat. Ku la wä yɛn Nuäär mi di̱i̱t ni jɛn Nuäär ɛ kɛl. Mi wanɛ rɔ wä käp ɛ bum banɛ South Sudan banɛ wä risk kuëni walɛ. South Sudan ɛ duŋ Nuääri. Tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw yɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɔ kɔn. Mɛ lar jɛ yɛn ni cieŋ ëë mëë cä lar ɣöö ɣän Gatluak ni cieŋ ëë cä tuɔɔk ɣöö bä ŋu lɛl bä riŋ ɛnɛ mäth ɛ mäth. Kua feel la confident lar dee yom ɛ lelɛ. I know exactly what I know. Ja̱ŋ bɛ thok nyi wumdɛ. Ku la wee mi ken Nuäär kɔn cuɔ̱ŋ ala Nuäär kɛl ci ja̱ŋ ɛ bi thony. Ci ja̱ŋ ɛ bi thony. Bi ja̱ŋ ɛ wä thony run ɛ cɛ ŋa̱c ɛ wee Nuäär cɛ cuɔ̱ŋ ɛ Nuäär ɛ kɛl. It's not about you. Share a message ɛmɛ. A kui̱ gan. Ci yɛn mä Nuääri. Mi te cieŋ mi te gui̱i̱ wanɛ mɔ. La lar ki jɛ mëëdan wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci mɔ wä kɔn kɔn Nuääri. Kɛ ta̱a̱ wa mi ci wut go̱o̱rɛ kuäär. Thilɛ wut mi dee la kuäär. Guam thilɛ cieŋ mi cuŋ kɔɔrɛ. Nɔmɔ standard wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ society danɛ walɛ mi ca päl pɛn ɛ Nuäär. Ɛ wut Nuäärä. Society Nuäärä kapɛ jɛ nhial. Ci cuɔ̱ŋ nanɛ ci cuɔ̱ŋ kɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn mä Nuääri diaal. Ɛ jɛn tëk ɛnɔ. Ɛ jɛn tëk ɛnɔ. Kɔn gaari dɔ̱diɛn. Tɛɛr ram mi la gui̱ni wee ɣän mi wa message mi wa share. Ɛ dɔ̱ŋ i̱ ŋak mɔ jɛn mi tënɛ. Bɛ wä gui̱ni rɔɔdɛ. Ba di̱t ni tëëk dhuaaran. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni ca lar ɛ ɣöö walɛ jɛ rɛw. Ni nɛy kɛ duɔl kɛ kä mi wa̱r. Kä kɛ gua̱a̱mɛ min kuɛ la run waŋ kä America. Min kuɛ la, I mean, cieŋ däär kä South Sudan. Cuɔr diɛth thi̱n. Ca lar ɛ ɣöö walɛ kärɛw. Ku la ŋa bi cuŋ ɛ kɛ kɛɛl kɛ yɛn mäni ti. Ti ci Kuoth yɛ nuäŋ rat iti. A ku tekä UK. A ku tekä Australia. A ku tekä Canada. Ti kä United States gua̱r go̱r gua̱r te dhɔl thi̱n. Ko ca lar ɛ wee ba riɛmdiɛn ba thöp kɛ kui̱ wec Nuääri. Mi thöp dhɔl mi thöp kɛ rimkiɛn kɛ kui̱ wec Nuääri. Ɛn kuɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ kɛɛl din. Kuɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn cia nɛn ɛn tämɛ, dee mɛ cɔal i̱ dam thuriɛ. Ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ mat, cɛ rɔɔdɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn tämɛ ko̱r ɔ nööŋ ɛ Bentiu ɛ kɛn. Ɛ kɛn cia liŋ i̱ ca gar a i̱ ɣöö te kui̱ mi cɔal i̱ ŋa̱t däŋ, cɔal i̱ Thor Gua̱a̱ŋ. Ɛn i̱ cia liŋ ɣöö ca kɛ duɔ̱c mac panɛ jɛ. But gar tɔ̱ ci Kuoth kɛ luäk. Cuɔrɛ diɛɛr ko̱ tämɛ tɛkɛ mi a kuth circle kä media ni. Ɛ i̱ gar tɔ̱ rɔ̱ mëë ca kɛ wä dua̱c mac pan ca kɛ lɛt ni nyɔn i̱ näk ce̱tkɛ näk ëë ca näk gar ëë kɔn. No. Ka̱n kɛ nä. Wut Nuäärä la nak jɛ ɣöö mi kerɛ ko̱r kenɛ nɛn ben. Mëë ca ŋa̱c ɣöö tɛk ko̱r mi bi ben ca rɔ̱diɛn protect. Kɛn gari kɛl mi dee la̱r yɛn ɔ. Cuɔrɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Ci ka serve ɛn tämɛ. Kɛn gari tëë ya dua̱c mac kä Thor Gua̱a̱ŋ. Ɛ mi ca jiök ca kɛ näk kɛn diaal cuɔrɛ diɛɛr ciɛ thuɔ̱k. Ka̱n kɛ nä. But cikɛ yiëë kɛ na. Mi tɛɛ ram mi kɛl mi ci li̱w, that's okay. Ɛ jɛn kuanɛ lɛ lar ɣöö ŋuäni ɣöö ɛ wut da̱a̱ li̱w ko̱r. Gat rɛy ya dua̱c mac kä Thor Gua̱a̱ŋ panɛ jɛ mëëdädiɛn. Ci rɔ mat ɛn dam thiriɛ. Ci yɛn ɛ diaal kɔn tekä Sudan. Yɛn nɛy diaal ɛn ɛmɔ mi go̱o̱r ɣöö bia la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A ɣöö dam three ɛn tämɛ ni kä bo̱o̱th ɛ jɛn ɛ cia nɛn ci nɛ kɔn ni cɛ rɔ mat ɛn tämɛ kɛ ŋa̱t däŋ min bia nyɔk ŋäc jɛn ɛn. Dam three mi tɛɛ ram mi te kä räŋ. Kuäniɛn kɛɛliw ɛn tämɛ la dee kɛ jɛ kä Jubɛ dee kɛ jɛ kä räŋ. Ɛn dam three puɔ̱nydɛ. Te nɛy kɛ good information about this. Ala ɣöö mi̱ethiɛn kɛɛliw dɛɛkiɛn diaal nööŋkɛ kɛn ɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ Bol Mel cɛ rɔ kualɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ ti cɛ wä ni kä UAE. Yɛn mi kui̱c yɛn ɛ ɛmɛ gul na tekɛ ti diaal ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Jubɛ Bol Mel cɛ rɔ kua̱r raar. Ɛ jɛn wɛ mäc wɛ tha̱a̱ny kä UAE. Ca wä jiö ji̱n bi rɛw bikɛ cuuth kɛ ko̱r Thudan. Ci bi te kɛɛl kɛ Buran kä bi te kɛɛl kɛ dam three. Bi rɔɔdu dhil moc kɛɛl. Now ci kɛn dam three ci kɛn ɛ cuuth. Ɛ jɛn kulɛ tëëk ɛ ɣöö ba kuakiɛn diaal nööŋɛ kɛ kä UAE. Bakɛ nööŋɛ nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ra̱ŋ. Mëë kual a wä nööŋni nɛ kɔn cieŋ i̱. Ti ri kɛ ti go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c. Ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ nɛy ti ti gui̱c. Mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä räŋ. Tin te kä nɔɔrɛ na final. Wuni lia̱a̱ wi̱cdɛ kɛl. Mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi te gua̱a̱m ŋäcni ɣöö lia̱a̱ wi̱cdɛ kɛl. Ni ɣöö dir ni kam information ɛ very important. Cakɔ dee lar ɣöö i̱ kuth thusa i̱ kuël lät. But päl waŋdu piny. Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ mat kɛnɛ dam three ɣöö ɛn area mɔ kɛɛliw kɛ ɣöö capɛ lɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ ɛ ɣöö bakä gaŋ ɛ ɣöö ber. Jɛn ɛ kualɛ nöŋ Uganda. Ɛ tɛm bä ca lɛ ni nyɔn i̱ decide kɛn ɣöö ɛn dam three. Bɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn la ja̱a̱ŋ Padaŋ bɛ kɛ gaŋ. Gɔaa ɣöö banɛ waŋdan banɛ päl piny. Kɛn mäc dam three diaal ɛn tämɛ ca ka̱m kɛ kɛ ɣöö ba ni area mɔ kɛɛliw ɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n ba dhil destroy. A wäni kä Bentiu. Tämɛ ni kɛ nɔɔrɛ na final kɛɛliw ɛn tämɛ wäni kä Bentiu nɔmɔ cɛ thia̱a̱ŋ mi cɔl dam three. I̱ kɛ ɣöö ba nuäär nä. The more we know, ci mi kuay la lar yɛ, the more we know, the better. Bol Mel yɛ rɔ kual mɛ cɛ wee ca wä jiö ɛ kɛrɛ bi ɛ choose. Ci bi tekɛ two master. Cɛ report mɔ cɛ nöŋ ja̱ŋkiɛn. Na dhi cuth wä bi wä kɛ dam three. A guɔ wiakɛ demonstration thin yɛn nuɔri kɔkiɛn cuarɛ dual. Thilɛ wee dee yɛ jiök wiakä Makal kiɛ kä Jubɛ. No, kɛ ɣöö gua̱a̱th nan te ni dɔ̱mac thi̱n. But wi̱i̱ bi wä thi̱n ɛ bi ɛ dhil lar ɣöö kɛn nɛy ti jiäl kɛ kɛɛl kɛ ɣöö we know, we have all information. Ci mɛ ci Uganda dual ɛn tämɛ Uganda märɛ na moc kɛ 2 to 3 day. Ko ca thuɔ̱k ya ben find out. Mäni ɛn dam three very soon. Bi kɛn ɛ find out mëë ca ɣɔn ɛ kɛn pan kɛ dhɔl te kä ŋa̱t däŋ. Kä thor gua̱a̱ŋ. Ka̱n pälikɛ. Ca rɔ mat ɛn Agulek kɛ kɛn dam three kɛ kɛn the so-called Abucök. Kä cukɛ wä kä kɛ nɛy tɔt. Nɛmɛ ŋu no̱o̱ŋ jɛ a ɣöö nuäärä kɛl. The more canɛ rɔ mat, the more banɛ kɛ juɔc. Cien tämɛ kɛn gat tin guɔ mëë cakɛ lɛl riek ga̱a̱c ko̱k. Mëë ci lɔw rɔ̱ɔ̱diɛn mat ci ɣän min dee la̱r yɛ nuääri. Kuɛ mɛr päl lɔw wen. Kuɛ mɛr päl ga̱a̱c wäär ɛn. Kɛn ti cual kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn i̱ gööti. Kuɔn tämɛ ci ka̱m ni ro̱o̱l. Ci ka̱m ni ro̱o̱l ɛn tämɛ da̱k kuec ɛ ka̱m ni ro̱o̱l. Kä wur cuali Makuac Tut ɛn tämɛ cɛ ka̱m ni ro̱o̱l. Kä ŋu no̱ŋ jɛn ɛmɔ ɛ ɣöö canɛ cuɔ̱ŋ nuääri kɛl. Ca dee wee mi ca gaat Nathɛr ɛ cäŋ ɛ kuan yɛn dhɔr cieŋ ɛ liɛc jɛn kä ruaadɛ. Ɛ cɛ lɛ la Greater Nathɛr kɛɛliw. I̱ mi ba destroy i̱ ba wee ba na ɣä kɔk i̱ ci Riek Ga̱a̱c Ko̱o̱k lar. Ko okay tɛ mi a ci nɛ pay discover nä. Wuni nyin Riek Ga̱a̱c Ko̱o̱k ti kɛ dangerous. Ɛn tämɛ ɛn ɛ gua̱l käm nɛy diaal kɛ nhiamɛ ni kä Duɔ̱ɔ̱p Lam Ni kä wur mi cɔal i̱ Puɔt Kaŋ. Amäni dho̱l mi a ca pay nyɔk käp ni last night. Te kɔn kɛ ram mi ca nyɔk käp mi war nan te mi wi̱i̱ dɔɔn ni ɣöö ram mɔ tekɛ kiɛ cɛ tek. Mi cɔal i̱ Pal Kɔr Yɔm Gil. Ɛn ɛ gua̱l na käpɛ i̱ wa ci Riek Ga̱a̱c na jiön ɛmɛ plan Riek Ga̱a̱c ɛ liŋɛ gɔaa ruac ɛmɛ. I̱ mëë dan kɛ 2013. Mëë gak kɛ Nuääri. I̱ ɣöö nɛnɛ i̱ cia Nuääri ni kä ruaadɛ kä Jubɛ. Yɛn ɛn temɛ capɛ banɛ kɔn lɛl banɛ Nuääri banɛ kä wi̱c ji̱n walɛ kɛ jɔa. Min go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia lɛl Nuääri mëë dan la wa i̱ Nuääri la ka wee Riek Machar dum i̱ a käm ni yɛ ja̱ŋ ni ca ni Salva Kiir thilɛ Nuääri mi dee riet cäŋ ni Nuääri yik dee wä ŋa̱t däŋ. A ji̱ ruac nan kuël a la̱r kɛn te mɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Mɛ no̱o̱ŋ wä ba nɛy diaal käp kä Jubɛ. Ɛn nɔmɔ te mɛ ku ja̱a̱ŋ kua wä mi kua la̱r na. Ciɛ mɛ ciɛ kɛ ruac ɛ dan ɛ ca kɔn la̱r kukɛ lɛ ruac ɛn te mɛ kɛ ruac ɛ ca bi la̱r Salva Kiir ɛ kun puɔ̱ɔ̱c. A wan te mɛ Salva Kiir bɛ ja̱ jiök ɛn. Kä ruac kun puɔ̱ɔ̱c ɛ dan mɛ ciɛ pa̱r wee yɛ. Riek Ga̱a̱c Kok dee ji̱ bi ɣɔam ɛ wäl ɛ ji̱n Bol Mel. I̱ ca wen ɛnɛ i̱ käm Nuääri diaal i̱ thilɛ Nuääri mi bi riet ɛn tämɛ mɛ ci Nuäär mɛ ci wä lɔ riet kɛɛliw ɔ. Kä ruac ɛ ca ku lat ɛ Riek Ga̱a̱c Kok ja̱a̱ni. I̱ mëë luk Nuääri jɛ mɛ nyiec Nuääri kɛ na i̱ wee cia na nä duŋ i̱ cia nä ni Riek Machar kɛnɛ gar tëë diaal ɛ la ji̱ kɔaarɛ kä Jubɛ i̱ thil mi dee Nuääri jɛ lat. Tämɛ mɛ ku Nuääri na lɛ nä ɛn tämɛ i̱ ŋu. Rɛw ni mi dɔ̱diɛn ɛn tämɛ kɛn ji̱ Bahr el Ghazal tɛm mi ca discover ɛn tämɛ gar duɔ̱w a wäni kä ŋa̱t ɛn a wän ɛn ɛ ɛn tämɛ kɛ ɣöö ɛ Majur wala jakä ɣöö na̱k jɛ tëëdɛ ni. Ɛn Majur puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ba kulɛ bi use kɛ ɣöö ba ja̱a̱ŋ diaal bakɛ unite. Ɛn tämɛ ca ben discover ɛ kɛn gar Buɔɔr dhaatu kɛ ɣöö Buɔɔr thil i̱ Buɔɔr ma kui̱ lueeth. Ca ben discover ɛn tämɛ a wa ɛn ëëdan. Ɛ Majur wala la gua̱a̱mi kɛ tet. Kɛ ɣöö Majur ɛ dhol cuɔɔr, ɛ dhol duɔ̱w. Kä raan ɛ ram mi ci gua̱r ram mi ŋäc ŋɔaa lo̱ŋ. Ca yɛ go̱r kä Jubɛ. Ca ca̱p kulɛ la̱t cië mëë la la̱t kɛ Gäräŋ. Ba wa gua̱a̱m bɛ wä li̱w thi̱n. Ɛn tämɛ ji̱ duɔ̱k ka wee mi kua discover nä wee nɛ ay wa Majur ni dan gua̱l wee nä ni jɛ tet. Ko ba kulɛ bi yuth ji̱ Bahr el Ghazal kɔn i̱ guɛy raandan i̱ ca nä. Kuɛ cin te kuɛk lɛ guiy. Kuɛ cin te kuɛk lɛ guiy. Ala wee Majur wa jakä wee wa näk tet. I̱ kɛ wee bi ja̱a̱ŋ bɛ kulɛ unite i̱ ca raan i̱ ca nä wee nä Nuääri. Kä ni nɛn. Ala wee kɛrɛ wä ti̱n tämɛ kɛnɛ jɛn duŋ Riek Ga̱a̱c Kok wee kuan ɛ näni di leader ikiɛn. I̱ kɛ wee kɛ 2013 mëë lo̱k kɛ Nuääri wee i̱ cia Nuääri ti innocent i̱ cia kɛ nä ba̱a̱ŋ. Mi thil i̱ wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn Nuääri. A canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ti dee kɛ ben raar di. Cikɛ dee ben raar wec gua̱a̱r. Ɛ täm bi ben raar. Kä ja̱a̱ŋ cuɔɔr ŋäc kɛn ɛ wee mëë ci ko̱t tuɔɔk kɛ 2013. Cu gar i̱ yöth. Cukɛ ka̱r raar cuɔk ɛ päl cäŋ ni nyuur ka̱n ŋä nyuɔt. Cu gar i̱ lɔk i̱ yuk ka̱r raar ni wä ni dɔr. Kɔn cor diaal kɔn nyar weŋ ni diaal kɔn cikɛ kuɛn kɛ gaat wäär cikɛ kuɛn kɛ lɔw. Kɛ gaat nyiet. Thil ram mi cikɛ guer. But tämɛ ci ja̱a̱ŋ Bahr el Ghazal a lar wä nɛ bakɛ use. Jɛn ɛ kual ɛ nöni Majur. Jɛn ɛ jakɛ Majur kä ba näk Nasir. Kɛ wee bɛ ja̱a̱ŋ diaal bɛ kulɛ unite. Kä riɛn ɛn tämɛ. Ɣän ɛn nɔmɔ ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ ka kua wee mi kua discover ruac mɔnä. Kɛnɛ jɛn duŋ Riek Ga̱a̱c Kok mɛ i̱ yɛn ni kua̱r Nuääri diaal na kɛ kɛ wee mɛ dan i̱ lo̱k ni wee i̱ ci Nuääri jɛ lar i̱ Riek Machar duŋ mi ya yɔ käm ni yɛn ni dan ca nä. Thil mi dee lat i̱ Nuääri. Ciɛ yɛn na jɛ ɣän bä lɔ bä guarantee bä ka wäär bä guarantee. Ma jɛ ruac cɛ lat Riek Ga̱a̱c Kok gaari. Ɛ jɛ ruac cɛ lat. Ɣän kɔ la wä Nuäär kɛl. Ci Riek Ga̱a̱c Kok bɛ liŋ nɛmɛ bɛ liŋ ni gɔaa. Kɔ la wä tämɛ yɛn Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Mɛrɛ pal lɔw. Ciɛ Lɔw kac thi̱n ɛ tämɛ kɛ cio̱kiɛn da̱ŋ ŋuan diaal. Mi tekɛ cio̱k ŋuan. Amir ben Riek Gai Kok bɛ wä rɛy Lɔɔkä. Amir ben. Ku la wä based on what we know. Instead wä bi ben Riek Gai Kok, Riek Gai Kok ba ma̱a̱ Bor. Pa̱tiri lɔ wec gua̱a̱r. Nuäärɛ kɛl. Ŋa̱c jɛ kɛ yɛn nɛy ti more than 500 guic in tämɛ ciarɛ jɛ yɛn diaal. Ko duŋ mi thil wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛl. A thil wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Ci ti diaal ti cikɛ dee jɔɔc gɛr. Kukɛ lɛ jɔɔc kɛ wee cuŋ kɔn kɛl. Kukɛ lɛ jɔɔc kɛ wee Riek Machar mi yanä ca dee näk kɛ ciɛ mɛ go̱r kɛ wee banä ca näk kɛ wee nɛnɛ gal i̱ wee cualɛ Riek Machar. Ɛ wee ba wee di, ɛ wee ba wee i̱ tɛ kuäär Nuäär mi yanä ni. Ci jɛn tuɔɔk ɛnɔ. Ku la wee Bol Mel. Wee jɛn tämɛ ci cuɛɛkɛ cikɛ jiääk. So far ɛn tämɛ ci cuɛɛkɛ cikɛ jiääk. Kɔn ɛ wa tɛ Bol Mel mi bi gat Salva Kiir bɛ gaŋ ca ŋa̱c ɣöö tämɛ Bol Mel dhaatu bɛ ku ya wan gat Salva Kiir bɛ kɛ wa ma̱a̱c. But Nuäärɛ kɛl. The more yan cuɔ̱ŋ kɛl, the more bi ti diaal bikɛ ben raar. Bɛ ɣän ti kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö bä bi ciɛɛr kɛ yiëë walɛ. Wut wec gua̱a̱r. La wa cieŋ mi däk rɔɔdɛ. Ni Kuoth bi Kuoth ɛ luäk kɛ ɣöö bɛ dä. Cuɔ̱ŋdan kɛɛl mɛ canɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Gat tëë ca waŋ kä Nathir. Gua̱n ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Gua̱n ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Uganda ɛn tämɛ cɛ gua̱a̱m bär cɛ bi nyuɔ̱n. Uganda puɔ̱nydɛ. Uganda ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö wut ɛ ŋak kä Junub. Nuäär ɛ liŋ wä dhaadu kä Junub. Kä nɔmɔ ŋa̱ lät jɛ cikɛ yɛn. Cikɛ yɛn. Ɛn ni kɛ yɛn lät jɛ mɔ. Spirit mɔ a wäni jɛn Nuäär ɛ kɛl. Gɔ̱r yɛ piny gua̱a̱ mɔ, gɔ̱r yɛ gua̱a̱du, share ɛ message, Nuäär ɛ kɛl. Kä yɛn ɛ tɔ bä min la go̱o̱r wä bä yɛ remind. Kɛ ɣöö tämɛ tha̱a̱ŋ gua̱ni dɔ̱ŋ la wi̱i̱ message jiäk kɛ ɣöö ca kulɛ share, you follow me. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tämɛ tɛ ti gɔw ti dɔɔp wen ɛ bär mi ci kɔn ŋäc jɛ mi ci ɛ duŋ jiɛth ɛ lɔaac. That's okay. Ti ri wä banɛ rɔɔdan la̱r dhɔran cɛ bak di di̱t ɛlɔ̱ŋ. Pä ɣän kɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö dee share kɛ yɛ tiri. Dhɔran yɛn Nuääri wee canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛ jɛn go̱o̱r ni jɛ. Ja̱ŋ ɛ walɛ dhɔl ca ŋo̱o̱k thilɛ dɔ̱diɛn. Ɛ ko̱r. Thilɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ kä raan whatsoever. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tämɛ yɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɔn. Ca ŋa̱c wee ca kɔn duer duer. Cɛ yɛn mä Nuääri jɛn go̱o̱r yɛn ɛ wee bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. Mi kui̱ telephone-nikiɛn yɔ̱ɔ̱n yɛ kä privately. It's not about general mɛ wala general mi wala general mɛ. A kui̱diɛn ŋän dhɔl. Mi kui̱ telephone-nikiɛn ŋän waya mi kɛɛliw ni kä Mayɔm la̱tdɛ dhɔran ni kä East Guamɛ. Yɔ̱ɔ̱n yɛ telephone privately. They decide whether Nuäärä ba defend. Ciɛ wä bi la general region bi cieŋ defend. No. Nɛmɛ is all about survival duŋ Nuääri. The more canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, the more banɛ dhɔr gar rɛ̈ni ti kɔn, rɛ̈ni ti kɔn ci kulɛ duɔth. Banɛ kɛ luäŋ wä banɛ kɛ protect. Kuoth ɛ naŋ gua̱nikiɛn. Kiɛ ja̱ŋ ɛ näk kɛ, ɛ näk gua̱nikiɛn. Cɛ i̱ ba̱ny raar kɛ ɣöö ji̱n bi lɔ la waŋ. Mi la kɛt kɛ dho̱l nan cuɔl nyaga. Ɛ ɣöö ji̱n ji̱ ram ɛ ci do̱r raarɛ. Bi lɔ waŋdiɛn kamɛ nan ken ni wä. Tɛ ram mi ci kulɛ riet cieŋ ɛ wut mɔ la dual mɔ. Kiɛ ciek mɔ la dual mɔ kɛ bi li̱w ɛ. Ji̱n bi 100 years bikɛ bäl. Ci bi li̱w. Ɛ cäŋdiɛn gɔaa wä bi li̱w kɛ ji̱ kɛ cäŋdiɛn jiäk ɔ i̱ bi li̱w kɛ ji̱. Mëë cɛ lar ɛ tɔ̱r cäŋ ɛ ɣöö ɣän ŋuɔ̱ɔ̱ni ɣöö bä li̱w cɛ li̱w ɛ puc ɛ täm bi ciöt ɛ bɛ dueer raar. Kɛ kui̱ wei. Kɛ kui̱ wei nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ ram mi ŋuur raar lätni kui̱du. Mëë cia riet Uganda tämɛ lathä ni jɛ kɛɛliw Uganda kɛɛliw. Why? Because of you. Fɛ ɣän ɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö bä ciɛɛr kɛ yɛ ti̱ti̱ dhɔran kɛɛliw cɛ gɔaa cɛ bak ɛ mäth ɛ walɛ thilɛ mi jiäämi ti thi̱n. Of course Murle ja dup. Ciɛ yɛ lɔw mi tɛɛr ram mi te gui̱i̱ wanɛ mɛ Murle. Based on channel kɔ ti kɔn gui̱i̱ ti ruac kɛ na ca wa̱a̱ yakɛ nɛn kɛ satellite. Ɛ ci mɔ wee ca liŋ ni kɛ wee ka benä. Ca kɛ nɛn kɛ satellite ni nɛ kɔn dɔ̱ŋ la lar kɛ na lär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ kɔ̱kiɛn. Wa ca kɛ nɛn kɛ satellite wa ka dɔ̱r. Mi ji̱ lɔa ciɛ kɔn yak ruac kɛ kɛn gar la kua̱r White Army. Mi ji̱ lɔa mi tekä kööbɛ gui̱i̱ kä kööbɛ tämɛ wala gui̱i̱ kä ro̱l buny. Yɔ̱n i̱ cäŋ. Ɛn target dee mal jay ɛn tämɛ kööbɛ. Kä nɛy tɔ jiök kɛn kä Jubɛ. Pɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä ciɛɛr kɛ yɛ walɛ ɛ ɣän i̱ yɛn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl nuäärɛ kɛɛl slogan danɛ mɛ. Lätdɛ ni gɔaa thilɛ problem. Ɛn embassy ti thi̱n ɛ ci mɛ ca lɛl ɛ ji̱ kɛnɛ dee pan mä thiecdiɛn ɛ pan. Kä video ɛ can ciɛɛr ni tämɛ cɛ wä ni kä almost more than 70 people, 70,000. Because of you kɛ wee ciɛ ciɛɛr. A jɛn kulɛ wä dual kɛ Uganda. A jɛn kulɛ wä dual kɛ Uganda. Mëë cia ciɛɛr pan yɛ wä ni kä nɛy ti 70,000 ca guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣɛliw. Jiäk nɛy report ni kä whether ɛ White House, whether ɛ Sudan, whether ɛ Ethiopia, whether ɛ Kenya. Ciɛ tämɛ Kenya kɛ Ethiopia kɛ Sudan ca naŋ seriously. Ca naŋ seriously duŋ Salva Kiir ɛmɛ. There is no secret about it. Ja̱ŋ bɛ nɛni waŋdɛ wal. Ku la jɛn ji̱ nuäär mɛ dee rɔɔdu kulɛ pal nyuan. Kä mëë la wi̱i̱ mi lo̱k i̱ dɔ̱ŋ i̱ wee i̱ jur diaal i̱ a kɔ ja̱ŋ, a kɔ ja̱ŋ di thil ja̱ŋ mi i̱ kɔ. A jɛn Museveni kä ruaadɛ kɛnɛ gatdɛ kä guiɛ tin gɔ̱rɛ wal. Gat Museveni. Now cɛ realize wee ɛ mi cɛ lɛl a big mistake. Cɛ realize nɔn tämɛ. Ku la wee mi la lar kɛ wut mi cɛ dual dɔ̱ŋ cɛ cua lar ni ɛ gar i̱ cɛ tetdä kam nhial i̱ dual. Dɔ̱ŋ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ lɛ la wee jɔw kɛ cɔt cɔt. A jɛn bi tuɔɔk kä Museveni tämɛ kɛnɛ gatdɛ. Why? Because of you. Ko cia lar nuäär ɛ kɛl. Pä te rik kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä nyuak kɛ yɛ walɛ ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ wän kɔn nhial nhiam. Kɛ slogan dan nuäär ɛ kɛl. But ko̱r ŋotdɛ min kual last diɛn ɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ kä luny dee yuëëlɛ. Tämɛ ga ja̱a̱ŋ mɛ gɛl kɛ mɔ. Ɛn tämɛ cäŋ mëë cikɛ dee ben cuɔrɔ bi ri̱t. Ɛn tämɛ ka nyuak kɛ mobilization kɛ lelnä. Ka nyuak kɛ mobilization kɛ lelnä mëë ca bi ŋa̱c wee i̱ ca kɛ ŋa̱c cukɛ loc jɔw määth. Mɛ gil Abu Ciök ɛmɔ. Ɛ ɣän i̱ go̱o̱rä wä banɛ wi̱dan kam nhial ɛ gɔaa wä. Kɔn tämɛ go̱o̱l kä kɛ wä bikɛ loc ni kä Nathir. Kɔn tämɛ wamɛ kɛ wur cual Puɔl Nam i̱ tɛ mäc ti ji̱ duɔk kä Nathir ni i̱ ti bia nööŋ. Ɛn duɔr Nathir teni män thi̱n ma lɛ nyiri yɔ. Kä wuni tëë kua mäc lɛ jakä wee bikɛ duɔl ci ŋot kä Nathir. Ɛ yɛn i̱ wuni. Kä wuni tëë kua mäc lɛ ba̱ny piny kɛ ciötdiɛn ci wuni. Cikɛ ŋot kä Nathir. Ɛ Museveni jɛn ɔn tämɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ cɛ dɔ̱ma cɛ bi nyɔɔc yur rɛy dhuaar. Ku la wä let's see. Based on what we know, dɔ̱ŋ dee manyɛ wä nyɔk gɛ run, okay, thilɛ problem. Kɛ ɣöö ni cia warɛgak dee nɛn ca wä deny mɛn wä i̱ thilɛ chemical i̱ a use chemical mi nan leŋ. But let's see. Mɔ gil kɛn ɛmɔ, especially tɛɛt Agulɛk. Kɛn Abu Ciök ti mɔ gil kɛn ɛmɔ ba dhil inɛn ɛ kɛn. Mɔ gil kɛ ja̱ŋ ɔ. Mɔ go̱o̱r ja̱ŋ ɔ mɔ. Ba dhil inɛn ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ka car inyɔ mobilize ni iwä kä Nathir. The reason based on what we know, Ɛ ɣöö jiökɛ kɛ Puɔl Nam kɛnɛ Cɔl Thɔn a Low wala Cɔl Thɔn a whatever. I̱ tɛ mäc ti ba nööŋ kɛn kä Nathir. Kä mäc ti ba nööŋ kä Nathir. Ɛ mëë bäny kɛ piny ŋa mëë bäny kɛ piny ni. Ca bäny kiny ko̱r. Ci yɛn dhɔl kä Nathir riɛŋ yɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Ti mi ka car nyɔk mobilize ni wä kä Nathir tɛ mäc ti wa wee. Okay. So ɣän bä cuɔ̱ŋ nɔ tämɛ tɛkɛ message ni tɛ ram ya cieŋ jɛ kä message ni kä go̱o̱r jɛ ɣöö go̱o̱r nɛy rɔ ni mi nan ci nɛy rɔ luäŋ jek. But ni ɣöö ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ share. Yɛn share message dan cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣöö Nuäär mi ca kɛl. Bi dhɔran bɛ gɔaa kä mäni Junub kɛɛliw bɛ gɔaa run. But min di̱t ni jɛn ɣöö dhɔn Nuäärä banɛ dhil safe. Ciɛ yɛn mä Nuääri. Nɛmɛ tämɛ lät ɛmɛ ɛ la̱tdun. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dhɔl. Mi thilɛ ji̱ telephone-diɛn cɔl lä. Cɔl nyaŋ ŋu nan ci nɛ ca käm telephone already. La̱tdɛ la̱tdun. La̱tdɛ la̱tdun kɛ dhɔl. Dhɔl ca lar ba riɛmdiɛn ba thöp ɛ walɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi bi te rɛy dhɔaran min Mayɔm. Min Mayɔm. La̱tdɛ Pagak. A jɛ ruac ca lar ɛ kɛn dhɔl nɔ. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r kɛ rɛy dhɔaran walɛ. Either ɛn dhɔr ba ba̱ny kɛ, which is I don't know how. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r kɛ rɛy dhɔaran walɛ. Ku la wee yɛn nyiti the more cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl. A jɛn ba kulɛ luäŋ ni mɔ kɛn. Without you, derɛ kɛ wä nyan ni walɛ. Ku kɛ kɛn nɛy ti kɔn ku däman kiɛn lɛ li̱w ni ciɛŋ. But mi wiaa cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Then ba dhɔn Nuäärä ba defend. Ba dhɔn Nuäärä ba defend because of you. Yɛn mä Nuäärä diaal kɔn te raar. Cuɔr diɛɛr kɛ ɣöö general ɛmɛ walɛ general ɛmɛ. No. Yuatdɛ ni kɛ kä direct. Mi thilɛ ji̱ telephone kä Mayɔm cɔl lä. Mi thilɛ ji̱ telephone kä Lɛr cɔl lä. Mi thilɛ ji̱ telephone kä Yut cɔl lä. Mi thilɛ ji̱ telephone kä Köpɛ cɔl lä. Kä Laŋken cɔl lä. Kä Nathir cɔl lä. Ko̱mi wiaa cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn dhɔl ba dhɔn Nuäärä ba defend. Ɛn a defend force cɛ duth. A kuc cɔl i̱ White Army, kuc cɔl na defend force, kuc cɔl i̱ whatever. Cɛ duth thi̱n bɛ dhɔn Nuäärä bɛ gaŋ a walɛ jɛ ruac ca lat ɛ kɛn nɔmɔ. Ɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wä ber mɔ jɛn ɛ general kä cɛ lar bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ bikɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Kuoth wec Nuäärä jathin. Fa tiri kɛn kɔn go̱o̱r wä banɛ share, tɛ ram go̱o̱r wä bä cuɔp lɛr, ni bia ku te mal. Make sure wä message dan ɛmɛ ciɛ share kä rum ni kɔn diaal kä Facebook du. Ko ji̱n ŋäc mi lätdɛ. Bi ruacni kɔn bikɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ, ɛn bia ku niɛn mal, bia but kɛ mal, gua̱n diaal kɔn ta̱y thi̱n. Kä kɛ juakdiɛn, yɛn män Canada, yɛn ji̱ Canada, mëë cia la̱t pan, Nuäär ɛ kɛl. Nyuani jɛ lätni. Kä ŋa̱c jɛ ca la̱t cäŋ ɛ gar US. Kä ŋa̱c jɛ ca la̱t cäŋ ɛ gar Australia. Ku la ɣöö duundun ɛ pan, cɛ rɛ rep ɛ mäth. Ɛn ni Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power yɛ luny jɔw. Ɛ jɛn nɔ, Nuäär power cɛ luny jɔw. Mi wi̱i̱ wä lar wä Nuäär ɛ kɛl, Nuäär power cɛ luny jɔw. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn nɔ, thil mi ji̱n. You don't need wä bi ti waŋ ko̱r. Ɛ? Especially ciek ɛ media, mi la lar kɛ jɛ whoever control the media, bɛ ko̱r bɛ win. Whoever control the media bɛ ko̱r bɛ win. Just learn nɔmɔ in your mind.